Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini, buruan dah. Oh, beli. Oh, beli. Ya, beli apa? Beli apa, Tom? Oh, ini berapa? Gopean. Oh. Ini, Pok. Beli dua, Pok. Lah, bujuk dah nih bocah. Duit kagak diambil kembaliannya. Mana nih? Bang, ini kembalian lu. Lah, iya kembalian gua. Iya, Pok. Lu lagu apa sih, Bang? Duit kembalian tinggal. Saya lupa, Pok. Makasih ya. Oh iya, sama-sama. Bang. Ada apa, Bang? Gua numpang nanya, lu kenal agak tuh? Kita ke Cina suruh pakai peci. Bocah pakai peci? Lah, itu mah adek saya. Ada apa, Bang? Dia biasanya main di mana adanya? Gua udah perlu nih sama dia nih. Bang. Oh, itu mah dia pada main layangan depan musola noh. Yang bener lu ada di sana dia. Nggak begitu, makasih deh ya. Ya. Set, itu orang denes amat ya nanya ke gua. Sono, ayam gue dikejar putus. Wah, dia bisa. Kok sini lu? Buset, orang yang kemarin. Apa, Bang? Buset, jadi galakan lu, kalau segala ngapa-ngapa aja pakai pura-pura lupa, lu masih punya utang sama gua kan? Lah iya ya, coba ya mas. Lah iya, lu mau balik kagak nih peci lu? Si duit 80.000 sisanya. Oke Bang, perjanjian. Kalau saya ada 80.000, balik itu peci saya. Lah iya, lah kudu. Gua tungguin di mari, cari sono 80.000. Ah, nyari banget orang ya, tungguin. Mana ya leci gua? Woi, Am, ngapain lu? Emang enak lu. Ah, sedang lu. Nanti dulu kan ya, duduk kan. Gua udah perlu nih sama lu. Perlu apa? Am, lu kan dapat duit lebarannya banyak nih. Gua minjem dong. Gua agak ada duit lagi, Om. Kemarin buat beli mobil-mobilan. Wah, pelit banget lu. Ah, ini mah rese. Oh, Allah. Ya ilah ilah bocah lama, sampai ngantuk-ngantuk gua nungguin ini kemana adanya nih si bocah ya. Deh, aku lagi perlu banget duit juga. Bang Dede bawa duit tuh. Oh beneran ini mah. Ah, lumayan nih. Dapat duit dari emak 80.000 buat jajan seminggu. Bang, sini deh Bang. Apa sih? Nih, duduk sini, duduk. Ngapain? Bang, saya ada perlu sama Bang. Ada apa nih? Bang Deglik sehat kan? Lah, emang lu kata gue gila. Jadi begini Bang. Jadi apanya nih? Motor abang saya mogok. Saya suruh minjem duit sama abang. Lu tau banget sih gue megang duit. Gue juga ini duit buat dandanin HP. Terus Bang ini, ntar abang minta tagihannya dong sama abang saya. Tapi bener ya, abang lu gantiin duit gue. Udah cepetan sini. Om, duit tinggal segininya Om. Lama lu sini. Wah, bocah minjem duit jadi galak amat nih bocah ya. Bang Deglik, makasih. Semoga amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ah, suwe lu kucrut. Nih, preman bulus di jalanan. Wah, buset. Lo gak punya rumah tidur di sini. Wah, sialan banget lu. Lu baru 80.000 ada kagak? Gua udah ngantuk-ngantuk di sini lu. Beres Bang, 80.000 mah. Yang penting mana peci saya? Nih, duitnya ada 80.000. Lu cepet juga lu nyari duit. Lu gitu mah mantep dah. Gua jadi anak bawa aja lu. Tenang, tapi lu ada sama gua. Wah, mau di sini ada barang, ada duit. Pinter juga nih bocah akalnya. Tenang. Bocah lu sialan banget nih. Kagak kapok-kapok sama gua. Bang, berarti urusan saya udah selesai ya. Wah, sialan banget lu. Urusan saya belum selesai ya. Gua tunggu besok. Lah, oh iya lu. Ngapain sedikit di situ? Wah, ganteng juga nih gue. Pokoknya bakal makin demen sama gue. Lah, bocah ngapain ngaja di situ tuh? Kurang kerjaan buat bocah. What? Siapa tuh? Sudah kan, gue ketahuan. Siapa lah kawan? Cet deh, ingat gue kagak ya? Woi, cet deh. Suwe lu, main lu. Ngakit-ngakitin gua aja lu, Bre. Hei, Pancul, ngapain lu ngintipin gua? Geer banget lu, siapa yang ngintipin lu? Lah, lu ngapain di sini? Lah, gua mau ngeliat sono. Ada lu, gua jadi balik lagi. Ah, ngeles bae lu kayak bajai. Woi lu rapi amat ini. Abis ketemu Markona lu. Iyalah. Nah, begini dong rapi. Iya. Lu kemarin pura-pura stres lu ya? Kagak, Jul. Gue tadi gue soalnya ketemu Markona, makanya gue sedikit rapi. Ah, berarti lu kemarin goroin gua lu. Lah, Jul, abisnya kalau gue kagak begitu, si Markona kagak bakalan perhatian sama gue. Ah, rese lu. Makai pura-pura gila lu, jadi nyusahin gua lu. Bang! Apa? Bang, sini apa? Apa? Ini kan lu yang perlu. Sini apa? Lu mau duit kagak? Sini. Eh, dah, ngapa sih? Buruan. Eh, deh. Gua lagi buru juga. Bang, abang punya duit nggak, Bang? Lah, bagaimana ceritanya? Kan tadi lu yang nawarin mau duit apa kagak. Jadi begini, Bang. Gua pengen layangan. Duit gua kegedean. Tahu-tahu gak ada kembaliannya. Lah, mana itu lu punya duit? Duit emak ya lu ambil. Loh, enak aja duit emak. Ini mah gua boleh nemu. Di nyaringan. Lah, iya sama itu duit emak, bakal belanja. Lu ambil ya. Loh, udah cepetan. Ada apa kagak? Emang berapa sih duitnya? Yuk. Nih, orang lu mau tahu, gua kurang di layangan. Gua boleh cuma gope. Ah, bocah rese bener ya. Saking aja lo adek gua. Nih, lihat gua punya duit. Tuh, mau nggak? Wah, cuma 1000. Mau nggak? Mau ya syukur, enggak ya udah. Daripada kagak, dia duitnya gua ambil. Tahu kan kalau abang gua mau pelit. Dah, besok-besok mah kalau sama adik jangan pelit, Bang. Ngasih cuma 1000. Wah, mending gua kasih lu. Apa? What? Duit 2000. Nggak cukup ini buat beli layangan. Tong, gua adanya si Bagol ya? Iya, emang apa, Po? Lah, lu jadi galak amat. Gua nanya. Temen abang gua nih, gua kerjain ah. Gua emang siapanya Bang Bagol? Pacar apa teman? Lah, gua nanya Bagol jadi panjang lebar. Kalau untuk pacar abang Bagol, bagi duit dong. Lu kecil-kecil minta duit, buat apaan sih? Kok kan pacar abang saya. Abang saya punya utang sama saya. Sini dah, Po. Tinggal tagih sama abang saya. Lah, ini bocah, ngapa jadi gue yang bayar utangnya? Dah, nih bocah ya. Udah sini cepetan, ntar saya aduin nih ke emak. Emang utangnya berapa sih? Ya, cuman goceng. Gue gak ada gocengan, adanya 10.000 nih. Ya, Po, emang pas 10.000. Lah, mana kembaliannya? Makasih ya, Po. Ntar kalau ketemu lagi saya ganti. Nih bocah ya. Po, makasih, Po. Sialan lu, sialan. David kalau punya mata, Bang. Oh, sialan lu. Lu emang mau kemana kebirit-birit? Oh, lagian lu. Mau belok kagak pakai sen. PA kali lu ya? Ah, sialan lu. Suwe lu. Eh, Gol, sini dulu. Gua ada perlu. Apa sih? Tadi nggak sekalian. Sini lu. Eh, si Penjol ini. Apa si Penjol? Lu tahu kagak? Gua tadi ngeliat si Penjol, kuguban aja pakai koyo. Gua tahu pasti dia tuh puyeng. Gua kata juga apa kan? Lu pada bader. Dia memang demen sama Markona kan? Eh deh, ilokan ini. Si Deglek waras, si Penjol yang gantian yang jadi gila. Aduh, mana itu? Ah, gimana sih orang ah? Anterin gua yuk. Ayo, ayo. Dia lagi sakit ini. Ayo kita kanan, sono.